Wel, dyma ni'n dal I ferniadu'r heffrod a'r bryd sydd fewn ar hyn o bryd yw'r heffrod Charolais. Mae'n heffrod da iawn a dwi'n wedi newid pyndit ys wedyn nhw'n de. William Owen, Will Bragg Saint I bawb o griciaeth arbenigwr yn maes y gwartheg. Mae wedi bridio aml I ben campwr ac wedi dangos nhw. Fodd y cyntaf o'r Cymru yn mynd i'r Alban, sioe fawr o'r Alban a dod ar ben campwriaeth yn ôl, Will. Dipyn o wneud. Yndi, dipyn o flynyddoedd ys hynny, wan. O, di, paid â pwynt I wedi wneud. A hwn oedd osbath cry iawn yn yr Heffer Charolais yma. Dydy, mae wan gyd I gweld nhw wan. Yndi. Mewn y gyntaf Heffer sy'n rôl di hon, ynddo? Ia. I gyntaf yma. A wedyn mae Mark Hallam yw'r beirniad. Mae fe, Mark Hallam, wedi dod o Ashbourne yn Swydd Darby, yn ddangoswr. Dwi wedi dweud bore yma, falle bod chi ddim wedi gweld nhw, yn ddangoswr profiadol wedi ennill Smithfield 2 waith, William. Yndi, wedi ennill Smithfield yn 2006, a dwi'n cofio siarad efo Mark yn y gystadleuaeth i gwir, lawr yn September Mallet o ddimsar yno. Ie. A Mark wedi bod yn cerdded y bystach es mis cynt bob dydd I gael o'n ffit oedd. A mae yn un o'r anifeiliad y pen campwr, da chi dal I gofio I lun ond eich meddwl am bod o'n sefyll allan. Mae gwaith caled. A wneud y job yn iawn, mae waith diwydd iawn. Ond pleserus yn diwy pan ddwch chi'n dod. Heffer o Sir Fôn di hon yn de. Na chi, ac yn hefyn pari, ia. Ia. Na hi. A gwartheg lawr yma o'r Alban na. Ti'n sgwr gwell hynna na gwyd? Na, dach. Na chi, lun da iawn. A'r effrod I gyd yn oren. Digwydd bod. Mae'r Charolais wedi dod mwy o'r cyrfiad na tu ôl wan yn ddiweddar, yn dydi? Yndyn, ma' nhw'n dyn. Mae gen y Charolais Society Chief Executive newydd hon ydi sioe gyntaf o yn y ffair ia. O ie. Mae Peter Pythian a mae Stu Stenner efo fo fyd. Peter yn un hawdd iawn I siarad o, so sa rwy'n yn dod i'r sioe eddiw nefo chi. Cofiwch alw ar y stand. Mae fe teg da iawn, dyna beth adir sioe, ynddi? Ia. I wobl gael siarad â pobl fan'na. O, ia. Mae'n effer dda fyd. Mae'n effer dda, yndi. Ofnadwy. Heffer a hyd y chynllid yn ni. A dwi'n licio Charolais. Os gen I ddim dowt yn y meddwl. Fod Charolais yn un o'r bridiau gorau sydd wedi dod yma rioed. Dwi'n gwybod bod y limos o mae wych yn y gwaith yma, ynddi. Ac yn redus o llawer o mae Charolais le amlwg iawn. Oes yn dyw, maen nhw yn. Enwedig os gewch chi Heffer Charolais dda. Mae yn job I chi roi os pan da chi yn cael. Mae hyd oed y Scots yn cyfadda hynny. Mae'r blewyn ma'n dydi. Esi, mae'n dwy ffordd ar pen hwnna wan. Oes. Yn agos. Wedi penderfynu, ond nhw'n agos, oedd e'n neud I ben. I gwybod gyntaf mynd I Dyrmot, be di enw'r... Gareth Small. Gareth Small. Ia. A wedyn mae... Heffer yma gyda fo wedi ennill yn Carlisle fus yn ôl o fyd. Wedi ennill y clas Charolais yma no. Ond nhw edrych yma. A war y teg, mae Heffer Robin yn Heffer. Fendigedig. Cilwobr o thyn Sir Fôn Lenin, de? Na chi, ia. Ac wrth gwrs, mor bwysig i'r sioe, dyn ni wedi sôn yn barod. Dwi'n gwybod o mae o'n bwysig. Y noddwyr yma, mae'n bwysig bod ni'n cael ei sylw nhw, ynddi? O, yndi. Mae nhw'n chwarae rhan neilluol iawn. Dyna ni, dyna o'r buddigol yn yr Heffer Charolais. Ac meddyliwch chi nawr fori, byddwch chi'n cael gweld yr ynyllwyr yma allan yn erbyn I gilydd. Wel ia, ynddi. A paetiau dianc, dyn ni eisiau ti ma'r job yn ni. Ardderchog. Mae'n braf cael berniadaeth y boes sydd yn gwybod beth yw'r job. Ardderchog, o Charolais, eto, wych.